Yan o. Kahuli si Master Dennis. Layo, ayan na. Aro. Dami na. Tara, damay na. Damay na. Tara. Hop. Palitan mo muna. Ay pa isa. Ayan o, kabulbol na. Ano, laki. Ayan o. Kabulbol. Yan. Yun. Kabulbol na. Si Master Dennis. Yo, peace on. Peace on, my lord. Kaso sa amin. Hindi, sige, tanggalin mo muna isda. Madali na yung ano. Anong isda yan, boss? Roho. Karpa. Oo, baka bumalik pa. Bulas, akin na yung basahan ko. Bulas eh. Tanggalin na.